Assalamu alaikum. Bái boin ókkol, onora hoi faro de mutabek, añárar Rohingya community r maze dhoilla bodhoilla talented fuain ókkol asé. Ér bútottun añí uggwá zeilla bái loi dol óiyi, ze bái óiye niki ekkán ship banaiye. Tóile e bái uwar nam óilde Muhammod Noyun, ibá táke Camp 5 or maze. Toi ibáre kessú bái ende modot sodot gorí, ér bútore Rohingya engineer Muhammod Toyib zibá niki asé, ibáye kessú modot gorí ore, e bái ore eilla ekkán ship banaibólla tojuruba gorí diye, ze ship cán finally ready. Tóile onora fottek zone ibáye ki ship banaiye, yián keéngorí banaiye, keéngorí sola, yián fottekkán añára video tuli dóijjum, onora fúañti tákiba. Ehón añár hañsé bái asé. Bái, ibáye ki jinis banaiye, aziya hás gorí onora dekíyore beci óile taajub mikká ói zaiba goi. Ki jinis banaiye de, ehón onorare añí deháiyum. Toi Noyun, tokkán sual goijjum de añí. Toi yar age to one ship banaiyó. Hás gorí abar kiyólla ekkán ship banaiyó? Mani añí hoila ziyán ship banailam, yíanot hotá dilam de onorare, añí ekkán feeling banaiyum hoi. Toi hás gorí feeling or material hísafe añáttu no accíl. Toi iín kina foribó de hísafe añáttu thiañ zeto tátot nai. Añáttu ze ship cán banaibólla asé, ehón material górot asé, añí ship cán onorare mani añár time bora no rakí onorare dehái félai. Ji, ji. Toi hás gorí arekkán sual óilde, toi yar age to one ship ekkán banaiyó. Toi kintu ki yar age video ekkán onor loi tuillí. Toi hás gorí arekkán ship banaiyó one. Toi alhamdulillah beci cúndor óiye, mashallah. Toi yián ekkán añáre solaiyóre ehón dehái faribá né? Ji, fari. Oye, hello guys, hás gorí Noyune añáráre e ziníccán solaiyóre deháiye, yar age yó ekkán banail, ekkán banaiye. Yián yar age banaiye de yiánottú baré cúndor óiye. Añí beci óile beci báiyor loiyóre proud feel gorí, kiyólla buli hoilé añára community bútor endilla kessú fuain, añára koumore endilla kessú ziníc banaiyóre dehár. Toi bout báiyain ókkol asé, cesta gorónor foreyó endilla ziníc ókkol tará banai no fare. Kiyólla banai no fare de hoilé Allaye zaré taré endilla ability yián no de. Toi goittó saá fottí zone gorí no fare. Kiyólla te e ziníccán goitté beci hard working ówa fore, beci hard work gora fore. Yiánolla buli ore honikka e ziníccán goríbolla buli no saá. Eçé añáttu 20 anik indusinor switch hóros óiye bade 80 anik super glue hóros óiye, toi duiyán anik motherboard laiggé. Ji. Añctho anik giya motor use goijjí, bade eçé uggwá double motor, bade argún single. Bade ar hodún speed can zin asé inor tinnán foçot tola hóros óiye. Bái, en cóñço boyosor mazé e ziníccán mazé laimmé de yiánolla buli añí beci báiyor loiyóre appreciate gorí. Toi hás gorí proud feel gorí beci. Toi Roki bái, tuáñttú kessú zodi hoitó mone hoó de óile tuáñr viewers ore tuñí hoit faro. Ji bái, gura gura mani fuain bout kessú dekí. Bout zone mani family solar, yátoba job gorer, yátoba hotel ot soli táke, ar kessú ham no gorer, botol feçar, bout dhíla fuain dehá giyé. E boyosor mazé fuaibáye fúañti study gorer, ar fúañre engineer hísabe bezzán afzu fura goríbolla aijja mehénot gorí eddur foijjonto aiccé. Toi añí dekí boat yián solai dehái de, ar beca beci cúndor óiye. Toi incállah onora yó support goríban báiyore, samottu keno aró yattór best best añáráre design ókkol dehái fare. Zen niki añára zodi ehón support gorí de tákile gura fuaibá samottu añárar bout kessú boni faribo. Just onora cúdu support lage de. Incállah onora goríbo buli acá gorir, e gura báiba age zaibolla buli. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. I just knew that in your area, you're a teacher, so I'm so happy. Yeah. So I want to ask something to you, just this boat. Yeah. I mean, how you feel this boat when he is driving pond? Yeah. Yes, actually, when they all together visit here in Camp 5 to see the ship is called Five Stars Warship. The name mentioned already that he built and he created this ship. It's outstanding. In this age, already our young brother mentioned that in this his life, he is not only studying but also creating the new innovations to show our community, to show the student who want to study more. By seeing him, he is doing the unique one. Among the student, he proud feel around our community, the Rohingya refugee camps. you have huge amount of the school, and every years the teacher making them as a teachers, but among them they didn't make anything like this ship. But today I am here and meet with Naeem. He make his five star warship is unbelievable. He is not only studying but also creating the innovation. So the student who spend more time in the others activities, he already our younger brother mentioned, they are spending their times in using the social media and spending more time in playing the games and football everywhere and watching the football match, and they all spend their times. But the student Naeem is thinking different way to make, to feel, to change the community. So today we all feel proud to see him, like he is raising, he is changing the community to think the different way, to make all the student, to make the others parent to proud, and the teacher, the parents who see the Naeem, they will think about him, and they also want to make like their children, like their student, like the Naeem. So we proud feel ourselves is a, in this age he is doing the unique thing. So it's I appreciate him and I also glad to see him. Okay, thank you so much. First of all, añí uggwá manúicoré beci cúkuriya zanai, ze manúice añáre e muhúrto loibolla añáre support goijjé. Te hás gorí onoré beca beci cúkuriya añár torfóttu. Te hás gorí onolla beca beci dua táibo. Aró añárar community r torfóttu zendilla fuain ókkol endilla gorí uiththó sar, acá gorí one ítararé yó annan gorí support goríba. Toi viewers, onoráre ekkán hotá hoitó sair, mani onorár fuain ókkol beca beci eçé rastat kéladde asé, football player banon, giya banon. Mani onorá age yián bafon, hon ciccán loi zaile añárar koumor faida óibo. Mani añárar community re añára improve gorí farim. Hon torika loi zaile añára nizoré mani uoror tokkat tuli farim, mani nizor community re uore tuli farim. Keéngorí decóre loi farim. Especially e hotágan añára Rohingya koumolla. Onorá báfi son, mani hon fuain hon torikat zaile nizor dec loi faribó, nizoré success gorí faribó, mani nizor community lla kessú gorí faribó. Onorár báfar modé ziyán aiyé, acá gorí onorá fuaindóre yían banaiban. Te hás gorí añáttu yían baade endilla ekkán jinis banaitó mone hoór, ze jinisán añára mazé hál fori zagói, giya fori zagói no duara añára malfotro bizi zaiboi de etolla añára ottú façai no fari. Te añí erimma malfotro carry gorí loi zade erimma ekkán jinis banaiyum, kintu yían añár mindset ot banaiyum de nan. Te hás gorí añáttu ehón material nai. Toi onorá zodi añáre zodi kessú support gorí faron de kile, karon añáttu ehón material añí honó mikkáttu aní no farir. Onorá zodi kessú material zodi añáre support goron de kile, incállah añí yaki banaiyí, onorár dua borhote aró añárar community lla faida óibo de erimma ciz ókkol banaiyí. Toi onoráre cúkuriya, añárar video gán cúruttu óite last foijjonto saiyon de tolla, ar honóttu tiyan no búliban, añárar video one sai faijjon, ar uggwá báiye onor fuaijja uggwá sai fare fán gorí ebare share gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.